kadol ko benda puthot la Justin creator po YouTube channel lang kurwang to pajrik lo jer pola pen jer pigi don pini la thari si kenang sra puti ka puthak mate nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong haning si ning arong birta kedu so birta puthak se lamarjan salam je phanse nilibang iglo ase lamarjan salam li aprang la ajaka birta long iklang so birta le tumlang iklona Last declaration Economic Times nang pula AFSPA withdrawn from the Assam's West Karbi Anglong district pula Hindustan time along bangke Assam gov withdraws AFSPA from Karbi Anglong. The Times of India along bangke the Assam government has withdrawn Armed Forces Special Power Act from one more district, that is West Karbi Anglong. NDTV long bang Assam pak lang pon lo the Assam government withdrew the controversial law from West Karbi Anglong district as the situation there has considerably improved. ABP live along bang paklang pon Assam West Karbi Anglong is no more a disturbed area. Jipura penjir pigi doan non janang litum la ajak birta lalong iklang birta ilin theklong lo aso birta lalong iklang bang lahen lo Assam long gedo West Karbi Anglong mate nijang Karbi Anglong along pen AFSPA mate Armed Forces Special Power Act remove pon derlo mate pave derlo pusi state government tum pen lam thika chep klang pon asila so alam the karjulong pen mate so birta karjulong pen kyang dung amuni tumbang ke aning arong lo especially la nijang Karbi Anglong ke do mate West Karbi Anglong ke dwara tumbang ke aning arong pikhang jang lo asi aso AFSPA mate Armed Forces Special Power Act tak pen remove derlo mate pave derlo plodang te tuman kopi se ni arong mimi alam tu aso alam chini ni aprang mate aso alam ke chini ji apan eletum pilo chini ni bangke AFSPA mate Armed Forces Special Power Act kopi mala eletum chini nang ko apo asi thihek pen ke lason hanlo aso AFSPA mate Armed Forces Special Power Act bangke 1958 den kan sin Indian government tumen ke salam lo tapi aso ek bangke specially la North East long ke do state tum phansi ke apply ji phansi ke salam lo la pena so ek pena job Armed Force tum phan mate police prokhon tum phan ke the dung aja kom pilo asila jo aso aja kom bang kopi pilo do la pai tum chingen kok ase thek pena so lo ke chengsia bang ke tum munira phan adai abi pina munira phan dar tum aning hang plotang te abob un number hini bang ke waran ari pin pen muni phan nepo jelong thap thap to maje kong do number ke thama bang ke atum without prior information aprang pen information pin pachi ne pin pen kiri pua men pen in the name of such operation atum bang pila klang mun bang ke muni ra hem lut po kurut lap na je kong dolo asi laphan se Armed Forces Special Power Act mata AFSPA po ke puda laso jok litum theklong lo laso aja kong gipia jok laso police prokhon tum phan laso Armed Force tum phan laso jok kong gipia jok litum theklong bang ke lahel lo ke ong dung mani tum phan adai abi pinamuni tum phan areng hu ka pasu pen chenglok helipen ke aap ka pachi lason litum theklong lo apne tum Assam so history long ka vida tason kali lason litum theklong lo lapan number hini bang ke specially suar tum phan atum kachine ka holu amek anu ke langnu lason alam pang itum state long mate itum dead long mate so alam theklong lo lake aso ek pen aso Armed Forces tum phan mate police prokhon tum phan jakong kipi ajoini lo pusik ong tum tum kipu asi laso porsi na so Armed Forces Special Power Act ke Assam long ke do nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong pen remove de lo mate pave de lo pugar jilong pen abetak long pen ke ong tum arat tum bang ke special la West Karbi Anglong ke do mate nijang Karbi Anglong ke do arat tum baning karong si room prolo kardong